Ces wb tuaj pem yug nyuj puag saum roob no na. No twb lub zog hav Qaum Lab no, lub zog no. Mus lub hnub tseem ci ci zoo nkauj kawg li. Nyob puag hauv ces yog cov zog nyob hauv lub tsev nyob rau puag hauv no na. Nyob nraim rau hauv tsob ntoo no pais rau hauv, wb tuaj yug puag saum ib nta roob na. Nyob rau nrag zog kuj muaj chaw yug hab tab sis mas nrog yus tuaj nyob ib qho lawm ces tsis khoom pes yug tag li ces muab caab tuaj dlai li kwv ib hlis tej. Mam rov qab thauj pes rau nrag zog na. Nag hmo pes thauj nyuj tuaj ces ntuj lug nag kawg li ces khi nyuj xwb ces thaij tsis laib na. No no tuaj yug sau pob sau es ib tug pub nyaj hab ib tug yawm, hu yawm lawm, lub tshav, tsis yog lub tshav hab, lub kwj tse xwb yom, lub kwj tse. Nws muaj muaj nqeeb los muaj muaj tauj los no ces wb lam caab tuaj noj li no. Nyuj tsis tau swm hlua hab nyuj quv quv kawg li ces lawv ob leeg tuaj yug no hab. Muab khi hlua hais hlua no xwb na. No tsuas puag nrag roob sab no, pais tsuas puag peg no peg cov roob puag peg no ces yog rov qab mus rau sab Noom Hej, sab tab laj peg tab laj Noom Hej kag pag twj kum na. Tab sis nws nraim ob lub roob, tab laj nyob rau sab puag ntawm ob lub roob puag peg ub. Mus ntau tsis muaj tswb xav, nws noj nws tsis xav kam noj pes noj rau qhov fab fab li. Wb cab tuaj ces wb tseg ob tug txiv hlub ob nyuag no tso nrug rau kuv txiv puab cov lawm, rau qhov tav nyuj ceeb ceeb tsis muaj ntshai tsheb ces wb caab tuaj tsis tag na. Ces wb caab ob tug quv quv li no tuaj dlai ntu puav. Caab tuaj ze txawm ib leeg muaj hauj lwm los ib leeg yug, ib leeg li yog mus nyob nrag zog ces ob leeg pais ces tshuav me nyuam nyob tsev hab xwb ces tsis tso sab. Muab caab tuaj, muab caab tuaj yug no. Li no ces npam noj ces noj ib plag zoo nkaus ntshai tsheb kawg li ob nyuj na. Quv quv ntshai tsheb ntshai tuab neeg los ntshai aub ces pum kawg aub los yuav muab aub nrau, pum tuab neeg los yuav tshuab tshuab rau tuab neeg li nyuj na. Coj tuaj es, coj tuaj es yug ib hlis ob hlis ces saib nws puas seej nws puas swm txuj hlua na. Ob nyuag ais no los khi hlua tib si li no, ob nyuag ais no. Nyob nrag zog ces puab sab sab phem tsis paub tas leej twg muab txav tus ko tw tu ces tus ko tw nyuj tu ces wb lawv caab tuaj yug. Rau qhov nyob deb deb ces tsis khoom yug ces yuav lawv txuj hlua sav. Thaum ko twb tsis tawm lub nyuag tod tsuj hlua na. Ntshai kawg li mas tsis pes noj dleb li os, nyob nrag mas nyob vaj tas dlav ces nws nyob nyag pes noj tsis nyag li tab sis tuaj txug no ces noj sib caum sib caum sib caum li no xwb. Nws fab fab kawg li tab sis kuj yog muaj nqeeb muaj tauj, kuv nyuj noj tsis tag li na. No ib tug maum ib tug txiv na, ob nyuag nyuj no zoo nkauj kawg li hab. Tus pub nyaj ob tug lub tshav ces ob tug lub kwj tse ntau kawg nkaus li na. Ntau no tsuas puas tos, txij li puag tom kws pum pum qhov muag pum no lug tsuas mus, tsuas puag saum cov qab taw roob saum no lug mus, kuj ntau kawg nkaus li hab. Ntau kawg li tab sis nyuj quv quv ces wb twb cab tsis tag tuaj, wb cab ob tug maum xwb, ob tug maum ob tug me nyuam xwb ces tseg ob tug txiv rau kuv txiv, nrug kuv txiv puab cov na. Tuaj nyob puag saum ib nta roob saum no lawm, no ces paug hauv kev lawm, nyob sab kawg nkaus li na. Pum txuj kev tau zoo nkauj kawg li. Li yog tag nrho tej no tsuas puag pem tej tom tej, yawm hab nyaj ob tug qhov av no kuj tseem tshuav ntau kawg nkaus li tab sis nws ntxhab ntxhab tsis tau xov ces Tseem laib tus raws nyuj xwb yom. Nws kuj muaj zaub kawg nkaus li, muaj nqeeb los muaj nyom los tej ntau kawg li na. Wb thov tso xwb ces wb thov yug xwb ces wb muab kis puav rau nyaj ob tug xwb, tab sis mas wb twb tsis tau muab na. Mas laug ces nrhav kev nkaus xwb mas laug. Tsis noj zaub li. Teb chaws looj hej no, ua roob ua hav ces yuav tsaus ntuj ces huab twb pib nqeg rau tej hav roob no na. Kho siab kawg nkaus li os. Tuaj yug nyuj na, kuv ces kuv thauj nyuj tuaj lawm ces kuv naj nub tuaj yug nyuj xwb tsis khoom dab tsi li na. Lub sij hawm no twb yog lub sij hawm 2 moos na, twb yuav tsaus ntuj lawm. Nyob puag saum roob no tsoom nyuj xwb los cab ib tug tshuav ib tug ces nyuj tseem muab puab cov qos ntoo noj hab noj peb tsob, muab cov ntsis qos ntoo yim ntsis tag li. Puab kuj cog qos ntoo li no hab puab cog ib qho qhav tom no hab na. Ces kuv xav laib tuaj yug rau qhov tas tsis yug ces nyuj luag muab noj, kuv twb tuav rawv hlua xwb los kuv cab ib tug xwb ces tshuav ib tug ces twb luag muab tej ntsis qos ntoo npaws ntsis no tag lawm. Ces cov caum nyuj kawg pais rau ub rau no, luag pub ib co nciab lauj qab no, cov nciab no nciab lauj qab na. Tuaj tau ib nyuag pawg zoo nkauj ntxim ntxim qab kawg nkaus li na. Pais yuav pem taj laj ces npaum no xwb twb 10 phav na. Kuv nab zag yuav noj ces npaum no 10 phav os, ces kuv nyuj tsis tsim ces kuv caum nyuj lug txug no na, kuv pub ib co nciab lauj qab no kuj zoo nkauj kawg li. Ces kuv yuav dlob cov nciab lauj qab no na, es peb mam li sib ntsib dlua. Kuj ua mej tsaug ntau cov mej caum caum kuv na. Ua tsaug rau mej lub sij hawm caum caum kuv Nkauj Mim hab os. Tuaj yug nyuj xwb tsis nqa dab tsi li hab, yuav puas muaj nab rau lawm. Tej co ntxim qab kawg nkaus li. Tsam no ntuj lug lug nag kawg li os. Kuv raug lub kaus hab xwb, ntuj lug lug nag ces ntuj lug nag kawg li os.